Пу наа культура туразы азыларын Индіркі Тӧӧ аалның чуртағҷыларына илееде тус сағирға киліскен. Амды ӱлӱкӱннер, чыылығлар иртірер, аалҷыларны удурлир чир парда хайдағ чахсы. Уламох ӧріндірче аалдағы библиотека мындағ орын табылғаны. Хығырығҷыларнаң тоғынча Любовь Мамышева. Хынған киреене 30 чыл пир салған, че ағаа ол кӧп нимес. Кинделер ээзі хайдағ ла ниме сағынып албинча. Ӧӧн сағызы аалның улуғ-кічіг чуртағҷыларын кӧп хығырарға кӧӧктірері полча. Сағам оларның саны 500-ке чағын. Индіркі Тӧӧ аалдағы чон хығырарға хынча, оларның кӧп сабазы улуғлар. Ибде сағызым пеер, хайди мероприятиені иртірібісчең. Иртерек уже сағынып одырчам, хайди пеер хығырығҷылар же, ниме, кӧп арах тартып алҷаң тіп сағынчам. Піди аалҷа чӧрчем, пірее книгалар ӱр арах тутчатхан кізілерҷе чӧрзем, анаң оларға чоохтапчам. Хайдағ наа книгалар килген, хайдағ газеталар. Олар миннең сурапчалар, мындағ ниме пірее, хайди піс оларды тіпчебіс, удалённые читатели амғы времяда дее. Анаң олар килчелер. Детективтерге, ипчілер романнарына килчелер, тархын произведениелеріне хынчатхан кізілер парлар, энциклопедияларға удаа айланчалар, хакас писательлерінің тоғыстарын, ол санда мының алнындох сыххан кинделерні сурапчалар. Пос тілінең пазылған тоғыстар парлар, халғанҷызын чайаачылар туразы ол чыындыны алғыдарға хабасхан. Сағынмаам, амғы туста аалдағы чуртағҷылар мының алнындағы сӧстерзер нандыра айланчалар. Чапсых. Позым даа пірееде удаа пеер пахылапчам пу словарьзар. Уроктар, пірее мероприятиелер иртірерге, пірее сӧстер полып парча, піліс чох, мин аны мында табылчам. Иң кічіг хығырығҷыларға пу библиотека пос ибі чіли пілдірче. Школа соонаң пеер кірбин пол полбинчалар. Хайзы уроктарда пирілген чахығларны толдырча, піліс-синін кӧдірче. Кинделер хығырып, аразында ойнап аларға даа хынчатхан иркеҷектер асхынах нимес. Чахсы тананып аларға мында прай оңдайлар кӧріл парған. Пу пір ле улуғ нимес кабинетте кинделер тасхахтарына, кӧзідіг пулуңнарына, хығырҷаң, ойнаҷаң столларға орын табылған. Мин аңнардаңар книганы хығырчам. Анда хайда чуртапчалар, вымирать полчалар алай ба чох, нименең азыранчалар. Мағаа позымға иди хынығ. Пірее хати піске андағ задание пирчелер, мин, піс тілепчебіс тоже. А пуста ниме хынығ аны хығырарға. Мында мин хынчам книга аларға, паза хығырарға, шашки ойнирға. Мин хынчам хакас тілінең книганы хығырарға, «Сабдар ат», ниме, «Хара оолах», ниме. Пу кӱннерде Любовь Алексеевна кічіг хығырығҷыларын олған писателі Виталий Бианкиннің чайаачызынаң таныстырар. Анаң пасха даа авторлар полар. Мӱчелде аймах танығлығ киректер хоостыра алынҷа тоғазығлар, чоохтазығлар иртірілер, клубтың тоғынҷыларынаң хада пірге апарчатхан тоғыстар парох. Аннаңар улуғ-кічіг хығырығҷылар пеер килерге уғаа хынадырлар.